ayam mak gak ai konyo. Kau etong lah dulu. Kau elok-elok kau, Ca. Rajin-rajin kau batalua. Kau ka dikambang-kambangan kau, ha. Bisuak bulan puaso sanang ak bisuak dek kau. Ndo nan manjua ayam, jua talua bagai untuak pabukoan. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Nah, lapan talua kau. Kau kalau wak paranakan kau, buliah banyak kawan kau. Ndo surang kau meleh. Nang adek, oh, banyak-banyak kau batalua, oh. Nang adek kau, Ca. Rajin-rajin kau balaki, ya. Buliah banyak talua kau. Baa lu caka tu, yo. Bakalah lu taruih, utang lah banyak. Caro deh. Tu apolah dibayia tu, yo. Apo tu heboh tarang ai. Apo nan caliak dek mak tu? Eh, banyak talua sabananyo. Lah, lah, banyak talua ayam umak sabananyo. Ah, ayo lah, ado lah, suai kali ya. Bisa untuak pambayia utang. Kalau awak ambiak sado tu, ndak talua lai ko doh. Tak nacik lai. Dulu lah. Eh, Ca. Talua di. Ndak berang umak aku, ndak lai nan ka dimakan ni bisuak lai. Ha. Panggua lai gadang, bisuak agak tujuah talua di. Ndak mati ni berang umak. Ha. Ni tarang tu. Ha, mohon kerjasama Ca yo lah. Kama lah Halid tu lah, ha. Lah 2 minggu utang cik ndak dibayia. Paja entah. Ndak lai pitih nak main juo. Nah, pas lo nelpon ya. Ah, halo Lek, apo kaba, Lek? Cip-cip e lai, cip-cip e lai, utang batang baa? Ang bayia dulu. Ndak ado garobak yang tundo kamari ang bayia cip ang tu. Ah. Alah, Lek, alah, Lek, yang bacip-cip e lai, Lek. Alah, alah, alah. Ang bayia utang tu dulu. Ang tamui den dulu. Setan. Tibo bajai. Itulah, Bang. Sadang nak tu, Bang. Rencana nak manambah chip nyo, Bang. Tambah lah 2 minggu, ah. Pitih sadang nak tu, Bang. Ini ko rencana nak manjua ko lah, kecil lah manjua ko lah, Bang. iPhone lai ini. Tadi kecek Bang tadi buliah garobak ke dibawa kamari nak. Talua-talua ai. Kana talua tu. Ya, kok Abang pangan lah. Wah, wah. Bang, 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 bang. Ah, etong lah, Bang, bara tu. Kiro-kiro mano, Bang, san yo? Tadi bilo janji utang, Bang? Ah, nyo rencana awak kan nak mintak baliak ko. Ah, jadi kalau manang awak, awak bayia lunas utang. Mana-mana lah, Lek. Bajanji awak jadi alek, Lek. Yo, awak, ah, pasti itu nyo, Bang. Oh, nanti 2 hari ni deh. Yo, Bang, kalau manang langsung awak bayia. Oke. Ah. Cek inbox. Nah, itu patang ya, Bang, ya. Sa, so. Sip. Eh, lah, dah. Saketek tinggal ni. Agiah lah, lah, ya. Iko lah hampir habis, ah. Eh, Baa men tu lai ko. Lah. Abih jadinyo. Ha, ndak jadi doh bayia utang. Baa lai ko. Ha. Ah. Sakik palo dah. Nak mamasak awak sini. Malam lah yo. Ya. Eh, malawan. Ya Allah. Oh iyo, talua ayam lai. Astagfirullahalazim. Sia mancilok talua kau, Ca? Hei, kama pai talua ayam kau ko? Dengai leh, lapan patang tingga. Tingga duo leh, Ca, kama pai talua ayam kau? Iko no lai ko doh, pasti karajo Alek ko. Alek! Alek! Abih talua ambo, An. Manga, Mak? Wang ambiak talua ayam umak untuak makan nasi di rumah tu nak, eh. Iyolah, Mak. Iyo, Mak, utang ak banyak, Mak. Wang main chip juo karajo wang. Bisuak awak ganti, Mak. Bisuak awak ganti. Alah, tu lah, eh. Mati kito dulu lah chip tu. Alah, nyo main juo leh. Bisuak mano awak ganti, Mak. Iyo bana, serius, Mak. Tu talua. Awak ganti talua Ica tu. Ha, namo Ica batalua lah. Namo lah, mangateh panggua, namo batalua lah. Bisuak awak ganti, Mak. Inyo ang lele, paniang ale bang, bakiro lah ang di rumah ko. Jangan tingga dengan anak lah. Bisuak awak ganti, Mak. Inyo ang, pai ang dari siko. Iyolah. Baa caro lai ko yo. Mak mangamuak. Indak ado mambayia utang. Iko abang ko tibo lo sabanta lai ko. Ma awak bajanji kini. Baa caro lai ko yo. Iyolah, sakik kapalo mikia, sakik. Sanang lalok eh siko bajawa, bautang lalok eh sanang. Hei, hei, utangan. Mak, lah tibonyo, Mak.